saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa matukũ 14, mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2023. Nĩna wĩkwatyo kana kyumwa kyaku kyeethĩwa kya kwaĩla. Nĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Nĩũthokya tũtambanie nginya mũthya, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kwenda ngalĩko ya ũlei ĩmũnenge ĩvinda ya kũthũkũma, aiweta kana thooa wa mũtu nũkũtheea kyumwanĩ tũendete. Ũkunĩkĩli kwonany'a kana kĩlungu kya 71 ĩũlũ wa 100 kya amanyĩw'a ma kĩsomo kya CBC nĩmesĩ kũsoma na kũandĩka kaũntĩ ya Makueni. Ekali ma wodi ya Mũtitũ wa Ndei kũaũa thĩna wa mwoo wa kĩw'ũ ĩtina wa silanga wa Ngomeni kwambĩĩa kũlika kĩw'ũ. Na mũvea wa malelũ kwathana kũkwatĩanĩa na ũla wa wĩnzi wa mavia ma lato o ũndũ ũmwe na wa kũũngamĩa isukĩo kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwendaa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kũmũnenga ĩvinda yĩanĩu ya kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle ĩla ĩendeee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Aiweta kana e na mĩvango na mawalany'o ma kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ, vala waumbũla kyumwanĩ tũendete, mathooa ma mũtu na syĩndũ ingĩ nĩmekũtheea. Ĩngĩ mũsumbĩ nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa mũtongoi wa ũlei wa kũweta kana nĩmeũsyokea mĩatĩanĩo kwa ĩvinda yĩngĩ. Aiweta mĩatĩanĩo ndĩsa kũete ũsũngĩo wa mathĩna ma ũkwati ala maendee na ũmũvinyĩĩa mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya. Ndeto ila waneena ĩtina wa kũtambũka kĩsionĩ kya Athi River kũvingũa mũlati wa kĩw'ũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ũkamba wa Athi River Mavoko kaũntĩnĩ ya Masaku. Mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, ndaneena mbee wa wanda nĩwaumbũla kana silikalĩ yake yĩna mawalany'o ma kwĩana ma kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle. Ndakũlya atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei kwĩvetanga na matĩsya ma maandamano na kũmũnenga ĩvinda ya kwĩana ya kũthĩnĩkĩa ngalama ĩsu ya mĩkalĩle. Ndakũlya o namo ene nthĩ maikĩkonie maandamanonĩ asu, nũndũ mayĩsa kwĩthĩwa me ũsũngĩo wa ngalama yĩ ĩũlũ ĩla yĩendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ kona syonthe vaa nthĩ ya Kenya. Mimi nataka niulize wale viongozi wengine wawachane na mambo ya maandamano, waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya, kwa sababu maandamano haiwezi kusaidia mtu. Ama mnasemaje, watu wa Mavoko? Tunaelewana? Nimewaambia kama kuna maneno, si kuna bunge na tumechagua watu kule bunge, si waende waongee hiyo maneno? Kwani nyinyi mnajua mahali server iko? Sasa mtu anakuja kusumbua nyinyi ati server, server, mtajua server iko kona gani? Wawachane na mambo ya server. Wakuje huko bunge, waongee na wenzao. Sisi, mimi na Wavinya huyu, tupange mambo yenu ya maendeleo. Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko. Mimi nimetoa wabunge waende bunge. Upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge. Si wataenda kuzungumza? Na ile watakubaliana, si ndio tutaenda mbele? Iko haja ya kuja kusumbua mwananchi? Ama mnataka biashara yenu mtu akuje alete hapa kisirani biashara yenu iharibike? Si mnataka tupange mambo ya ajira ya hawa vijana? Na tupunguze gharama ya maisha? Na tujenge barabara? Na tuwaletee kama maji kama hii? Ama nyinyi watu wa Mavoko mnatakaje? Si mnataka tupange mambo ya maendeleo? Mi nauliza nyinyi, mnataka maendeleo ama mnataka maandamano? Kavindanĩ kau ndaathana kũthĩnĩkĩa mathĩna ma itheka ala methĩĩtwe methyũlũlũkĩte ene nthĩ Ũkamba wa Mavoko, na mũno mũno kĩsionĩ kya Portland, katĩ wa isio ingĩ kũla kũendee na ũkũsĩĩwa ngusanĩsyo. Ndaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana silikalĩ yake kwĩsĩla mũvĩanĩ wa itheka nĩkwĩtha ndĩaa mavalũa ma itheka kana title deed, na kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa na ũsũngĩo kwa thĩna ũsu ũla wĩthĩĩtwe wĩ mwĩw'a na kũete ngusanĩsyo na kwasya kwa mathayũ. Matatizo yenu ya ardhi tutayatatua, na gavana wenu na viongozi wenu tayari wako na appointment na waziri wangu wa mambo ya mashamba, na mwenyewe atakuja hapa na title deed mtapata. Na ile shida tuko nayo pale kwa Portland, tutatatua. Tutahakikisha ya kwamba hakuna mtu anatoka hapa akiwa amekasirika. Tunataka tukubaliane vile hiyo kazi itafanyika kwa taratibu na kwa heshima. Tunaelewana? Ũneeni ũũ wooka ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, kũmũkũlya athĩnĩkĩe kwa mĩtũkĩ thĩna ũsu na kũtetheanĩsya na kaunti ĩno ya Masaku kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmekala na mũuo, kũkwata mavalũa moo, na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa ngusanĩsyo isu. Ile kizungumkuti ni shamba ya Portland. Mheshimiwa Rais, Portland na title deed. I'm meeting your minister. We have agreed we meet on Monday. Tuongee maneno ya mashamba hapa. Title deed, Mheshimiwa Rais, mashamba yetu mingi inaibiwa kutoka Nairobi. Sisi tunaomba tukuwe na registry yetu hapa. Machakos irudishwe hapa. Ilikuwa hapa, ikatolewa, ikapelekwa Nairobi. Please, in our tenure, Your Excellency, let us bring this matter to an end. Maneena ĩtina wa kũtambũka na kũvingũa mũlati wa kĩw'ũ wa lato wa bilioni 2.7, ũla wĩ ũkamba wa Mavoko, ũla ũkwĩtha ndũtetheesya ene nthĩ na mũno mũno ũkamba wa Athi River na mawĩthyũlũlũko maw'o na kĩw'ũ kĩtheu kya ũtũmĩa. 2017, tulianzisha hii mradi ya maji. Watu wengi hapa Mavoko, Athi River, na sehemu hii yenu mpaka Kenanie hawakuwa wanapata maji ya kutosha. Tukaweka hii mpango ya shilingi bilioni 2 na laki 7. Mimi nimekuja leo kufungua rasmi ili maji ya kutosha ipatikane hapa Mavoko, ipatikane Athi River na ipatikane Mlolongo. Tunaelewana? Hawa ndugu zetu ambao wamekuwa waking'ang'ana huko na maandamano, nataka kuwakumbusha historia ya kwamba walisema huko, "Moi must go, Moi must go." Moi akamaliza seri, akafanya kazi yake, akamaliza, akaenda nyumbani kupumzika. Wakakuja wakasema, "Kibaki must go, Kibaki must go." Kibaki akatawala, akamaliza, akastaafu. Wakasema, "Uhuru and Ruto must go, Uhuru must go." Uhuru akamaliza miaka yake 10, akaenda nyumbani. Sasa wanasema, "William Ruto must go." Wacha niwaambie, William Ruto atamaliza kazi yake, miaka yake yote, alafu Mungu atachagua kiongozi mwingine anayetaka aendelee na Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mavoko, kauntinĩ ya Masaku. Tũitaanĩsya na ũteti nĩ kana ũkunĩkĩli wa ikundi ya Nziza Afrique yĩ ngwatanĩo na ikundi ya Makueni Youth Network wĩonany'a kana kĩlungu kya 71 kya syana ila syĩ nthĩnĩ wa walany'o wa kĩsomo wa CBC syĩ na ũtonyi wa kũsoma na kũandĩka, nakyo kĩlungu kya 3.4 kĩonany'a kũelewa na kwĩthĩwa na ndaĩa. Ũu waumbũlwa nĩ coordinator wa ikundi ya Makueni Youth Network, Mwendeto, nthĩnĩ wa ũmbano wa ene ianda ũla ũkũnĩaa mbĩ kĩsomo kĩĩ kya CBC. Caleb Kyalo nũkũelesya. Ũkunĩkĩli ũũ wa ĩshirika ya Zizi Afrique Foundation, ũla watwaiwe nthĩnĩ wa kaũndĩ 20 vaa Kenya, Makueni yĩ ĩmwe, waumbũlwa nĩ coordinator wa ikundi ya Makueni Youth Network, Mwendeto, nthĩnĩ wa ũmbano wa ene ianda na ũla ũvanĩĩa kũkũnĩa mbĩ kĩsomo kya CBC, na ũla watwaiwe nthĩnĩ wa mũkaawa ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Wote. Twaendie in the 40 enumeration areas, na kĩeleelo kĩnene kyaĩ kũthi tũkomane na asyai na syana, na twamakũlya makũlyo vala twendaa woni wa kũmanya kana competency ii mũonza sya CBC kana nĩsyĩsĩkĩe nĩ syana, lakini ithyĩ twakunĩkĩlaa competency ina, ila ĩmwe nĩ problem solving, ĩngĩ nĩ respect, na ĩla ĩngĩ nĩ collaboration, na pia self awareness. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũũ, Makueni yĩũngye namba 3 kwa kaũndĩ ila syĩ na ũtalo wĩ ĩũlũ wa syana ila syĩ mũtaalanĩ wa kĩsomo kya CBC na ila syĩ na ũtonyi wa kũsoma na kũandĩka. Kaũndĩ ya Nairobi na Murang'a ikwete namba 1 na namba 2, syĩ na 76 ĩũlũ wa 100 na 72.3 ĩũlũ wa 100. Kaũndĩ ya Mandera neyo ĩkusĩtye nthĩnĩ wa kĩtengo kĩĩ, yĩ na ĩlungu ya 11.8 ĩũlũ wa 100. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa kwonany'a kaũntĩ ila itongoetye kwa syana ila syĩ mũtaalanĩ wa CBC kwĩtha syĩ na ndaĩa, mũtuo na mwĩkalo mũseo, Makueni yĩ na ĩlungu ya 3.4 ĩũlũ wa 100, ĩkwete namba ya 16 nthĩnĩ wa kaũntĩ 20 ila ineekĩwe ũkunĩkĩli. Kaũntĩ ya Wajir nayo ĩtongoetye yĩ na ĩlungu ya 18.8 ĩũlũ wa 100, yatĩĩwe nĩ kaũntĩ ya Tana River ĩla yĩ na 16.5 ĩũlũ wa 100, na ĩndĩ Samburu ĩketha yĩ ya katatũ yĩ na 16 ĩũlũ wa 100. Nthĩnĩ wa kĩtengo kĩĩ, kaũntĩ ya Bungoma nĩyo ĩkusĩtye yĩ na ĩlungu ya 1.9 ĩũlũ wa 100. Mwendeto nĩwaweta kana syana kwĩtha syĩ na mũtuo mũseo wothothewa mũno mũno nĩ asyai, na akĩweta kana nũseo asyai kwĩkala me na iwango syĩ ĩũlũ ila syĩkwonany'a ndaĩa nĩ kana syana nasyo itonye kũsoma kuma vala maĩ. Wasisya respect nĩ ĩla ndaĩa ya mũndũ kwĩmanya, kũnenga ndaĩa ũmwene, kũnenga ndaĩa mũnyanyau, kũnenga ndaĩa mũtũi. Twakunĩkĩla twasisya tweethĩa kana ndaĩa ii syumanaa na ũndũ mĩkalĩlenĩ yĩthaa yĩilye kũa mũsyĩnĩ. Nĩtwĩthĩie kana twavũthany'a mũsyĩ ta asyai, o nasyo syana isu tũikese kwona kana nĩsyũthi kwĩntha syĩ na ndaĩa kwasyo ene na kwa alimũ. Kwoou nĩtũũthuthya asyai twonany'e yo ndaĩa, nĩkwĩtha syĩndũ ii syonthe sya CBC syambĩĩsya mũsyĩ. Ĩngĩ, nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa kũsisya ũtonyi wa amanyĩw'a kwĩtha me na ũtonyi wa kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna kauta, kana problem solving, Murang'a nĩyo ĩtongoetye yĩ na 13.6 ĩũlũ wa 100, kaũntĩ ya Tana River ĩkaatĩĩa yĩ na 9.9 ĩũlũ wa 100, kaũntĩ ya Samburu ĩketha yĩ namba 3 yĩ na ĩlungu ya 9.8 ĩũlũ wa 100, na ĩndĩ Makueni ĩketha yĩ kũya namba 16 yĩ na 2.4 ĩũlũ wa 100. Ũkunĩkĩli ũũ watwaiwe mwaka mũvĩtũku wa 2022 kũka kũvikĩa mwei wa 11, na vala wakonasya syana ila syĩ na ũkũũ wa myaka 13 kũthi ũvikĩa 17. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaũntĩ ya Makueni. Ene nthĩ ma Mavĩndĩnĩ, Nthũngũnĩ na Mbeetwanĩ ila syĩ wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, kaũntĩ ya Makueni, mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũminũkĩlw'a kwa waki wa mũlati wa silanga mũnene wa Ngomeni, ũla kũvikĩĩa oyu wambĩĩsye kũlika kĩw'ũ kya mbua kwa wingĩ. MCA wa wodi ĩĩ na ĩngĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya Makueni, Francis Mwania Mulwa, aineena ĩtina wa kũtambũka mũlatinĩ ũsu, nĩwaweta yĩĩ ta ĩtambya ĩnene kĩthitonĩ kya kũmina thĩna wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu na wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei kwa ũnene. Ken Mũlinge na livoti ĩĩ. Aineena ĩtina wa kũvika silanganĩ ũla wambiwe kwĩnzwa mwakanĩ wa 2020 nĩ ĩkundi ya kũkitana na mũnyao vaa Kenya ya NDMA yĩ mwamba na silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni, MCA Mulwa nĩwaweta silanga ũũ wa Ngomeni ta ũũtetheesya kũthĩnũkya ene nthĩ ma isio sya Mbeetwanĩ, Nthũngũnĩ na Mavĩndĩnĩ kuma thĩna wa kĩw'ũ. Nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kĩĩ ĩtambya ya kũkũna kĩw'ũ kĩĩ na mĩtambo ya sola kũkĩthengeesya kũla kwĩ ene nthĩ yambĩĩsya kwĩkĩwa rasmi. The Drought Management Authority nĩmo ma fundraisĩte naitũ county twamanenga matinga na maloli menze silango 2020. Then wĩthĩĩtwe wĩ na kĩw'ũ o kingĩ nũndũ kwoou no ũũlika kĩw'ũ. No ũmũnthĩ ũũ tũkĩte kũ commission kwĩkĩa solar power ĩla ĩneekĩiwe ĩkwenda pambu ĩ kĩw'ũ kuma ũsilanganĩ mpaka kyumaalw'e kũya nza na kĩla kĩngĩ kĩtwawa lelũnĩ ũla ũendete na Mavĩndĩnĩ. MCA Mulwa, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa spika mbungenĩ ya Makueni, ayenda ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kũsũvĩa silanga ũũ kwa kũvanda mĩtĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya kĩw'ũ kĩĩ kĩinang'ala kwa mĩtũkĩ. Nũndũ kwĩthĩĩtwe mbua yĩ o nini, andũ ma kĩsio kĩĩ makasũvĩa silanga ũũ nĩ ũmatethya mũno mũno kwa kũvanda mĩtĩ na kũnyithya indo syoo. Na ona ala angĩ menda ũvanda mboka, nũndũ one of the neighbor vaa na ũvandaa mboka. Kĩla kĩngĩ mbeenĩ tũnaĩ na changamoto kya nzou, nũndũ ve ĩvinda inokaa ikatila waya, ikalika vaa kĩw'ũnĩ ikanyw'a. Lakini yu nũndũ nzou nĩtũnasiĩe na the electric fence kuma Mũtwandĩ all the way to kũũya Masongaleni. Kwoou yu for the last almost 6 months, vaa vaile ntho vaivĩtĩla nzou na waya ndwelete ntho yanangwa. Ũsilanga nĩ fenced, kwoou it's well protected. Ona nĩkwata vaingwa threat, ona vaingwa kana kalika vava, ateo kavingũie gate kakalika. Mũtwe wa Mang'eli, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa silanga ũũ, aiweta silanga ũũ ta ũkwĩkĩa ngithĩo thĩna wa kĩw'ũ isionĩ ila siũthyũlũlũkĩte ethĩwa mbua nĩkũkwatĩkana nesa. Ũũ nĩ silanga mũnene ũlikĩte kĩw'ũ kĩkausũa nesa nĩ ũsavu ona ndũa ona itatũ ikakwata kĩw'ũ, takwata mbesa sya kwĩka o ĩla transferred, ũkesa ĩthĩa nĩtakwata ndona katũtwaĩwa kĩw'ũ Mavĩndĩnĩ, kĩngĩ Mbetwanĩ, kĩngĩ Mbũngũnĩ, na ũkĩsa kwĩthĩa kĩw'ũ kĩla kĩ nthĩnĩ wa silanga nĩkyatethya andũ ala me ũtee woo silanga. Tũnoosaa kĩw'ũ o kathekanĩ katĩ ka mboo ila syĩnzĩtwe akuku. Kĩw'ũ tũnakyosaa vaasa, ũkesa ĩthĩa Nyie takwa ngũneena vaa, nĩnaumaa vaa 10 kilometres. Kuma vaa kũi Kathekanĩ vaasa. Ngaendwa na kasululu, ngosa kĩw'ũ. Kavindanĩ o kau, MCA Mulwa aithuthya aĩmi ma kĩsio kĩĩ na Ũkambanĩ kwa jumla kũvanda malĩu ala mendaa mbua nini nĩ kana makwate ngetha. Nũndũ mbua no nini, andũ maitũ mekĩe o vitii mavande o malĩu ala matonya ũmatethya ta ndengũ na mũvya na nthooko, na mayĩĩmĩa o tene nĩ kana tũtw'ĩka no makwate o lĩu. Na ndyasya, nũndũ yu kwĩ o na mathĩna ma mbesa, nũndũ the national government ĩyĩũnengaa county mbesa nesa. Kwoou andũ ala meona tũindo meũkwata o kũu mĩũndanĩ meyũmĩĩsye, nũndũ there is a crisis in this country. Kwoou andũ maitũ o methwa mekasĩte na maisũvĩa o syĩndũ ila meona syo manakwatie mĩũndanĩ, o na ethwa no nyeki, mamĩsũvĩe nĩ kana methwe no maĩthye indo syoo, nũndũ ve o thano ũtonya kũka. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Mũtitũ wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni. Tũisonga na mbee, nĩ kana ũthũkũmi wa mbunge ya 13 wĩthĩĩtwe na maũkũlyo kauta kũkonia kwĩthĩwa ũthũkũmi wayo wĩyĩũngamĩe kuma mwambĩĩonĩ wayo kũvikĩĩa oyu. Masivika ma mbunge ii syelĩ methĩĩtwe maikimana kĩũteti na ngwatanĩo ya ũlei ĩla yĩthĩĩtwe ĩiweta ovisi wa mũsumbĩ nũlikĩlĩlĩtwe kana nũlikĩlĩtye nyaaĩ sya ũteti myakonĩ ya mbunge na kũkwata mateka masivika elĩ. No kĩla ĩvinda Azimio yeethĩwa na ĩvango ya kũkũany'a ũtongoi wayo mbungenĩ syelĩ, vethĩĩtwe mĩtitiano mĩvyũ nzikayonĩ sya kũthũkũmĩthya myamũlo ĩĩ. Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwathiana kĩĩ na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Syumwa mbũthũ mbĩtu kaũ ũnaĩ mbungenĩ ya Senate, ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio yĩĩa kana yĩendee kũkimangĩwa nthĩ nĩ silikalĩ ũthũkũminĩ wayo, ĩvindanĩ ĩla yĩnendaa kũkũany'a ũtongoi wa mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala anini, kũmũvena seneta wa Isiolo Mwandu Fatuma Dulo mwanya ũũ na kũmũnenga Ledama Olekina, seneta wa kaunti ya Narok, ovisi ũũ, kaũ ũla ũnakuie vakuvĩ mwai ũmwe vate na ũsũngĩo. What is happening now when the speaker has refused to communicate to the House of the Senate, he has left the opposition or the Azimio side on a weak point where we don't have the leadership right now. Katĩkatĩ wa ngusanĩsyo ii inaĩ kĩla manawetaa nĩ ĩtambya ya spika wa mbunge ĩĩ Jeffer Amason Kingi kũkomea ũe wake na kũlikya ũteti wa kũekea ngalĩko ĩmwe ĩla ya silikalĩ. Ateo ĩtina wa mĩsukumano mingĩ ĩla yaendie nginya kotinĩ, Azimio nĩyesie kũthũkũmĩthya moalyũku aa na mwanya ũũ wa Dulo wooswa nĩ seneta wa ODM Olekina. Jubilee ĩwetaa yĩ Azimionĩ nthĩnĩ na yĩendee kũnyamaaw'a kumanwa na amwe ma ateti moo kũtangaasa kũkwata mbau ũsumbĩ wa President William Ruto. Loyalty to the party. And I can tell you, you will learn if you don't know that. Loyalty to the party is the number one principle. You know, it's wrong to have a double speak. When the president went to Luo Nyanza, the people who are dancing and celebrating and calling all the praises to none other than William Samoei Ruto are ODM members. And they have taken goodies from this government. We are being told, "Oh, that was the visit to Luo Nyanza." Which visit is better than the other? If they are going to discipline those who went to State House, they should start with the governors of Luo Nyanza. Na yu kaũ ũũ nũvikie mbungenĩ ya katĩ, ngwatanĩo ya Azimio yĩweta nĩ lasima ĩmũvetange mũkũni wa Mũtalisa wa oyu, Mwandu Sabina Chege wa kyama kya Jubilee, na yĩmwĩkĩa mwanyanĩ ũũ o mũndũ ũngĩ ateo savalĩ ĩĩ wa Jubilee, lakini vena thĩna. Kwĩo spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula nũleile kũthũkũmĩthya ũkũlyo wa Azimio wa kũmũvetanga Sabina mwanyanĩ ũno. Ũtongoi wa Azimio mbungenĩ ĩĩ wĩmũnenga Wetangula nginya wa kelĩ ũkĩte asalukye kana mamwony'e vala kalekelye. With the right to choose for ourselves who leads us at what level. We are not going to allow anybody to mess around with that right. I can tell you. And if we don't get the communication being given to the House, the communication about our decision as a coalition on Tuesday, then it will not be business as usual in this House. Mwolooto wa spika Wetangula kũvoesya metho ũkũlyo wa Azimio na ũla weetĩkĩlanĩlwe ũmbanonĩ wa ayumbe ma ngwatanĩo ĩĩ mwambĩĩonĩ wa mwai ũũ, ũyũvw'ananw'a na wa spika wa Senate Amason Kingi vala Azimio ĩkũweta mavinya ma andũ kuma nza wa mbunge na mũno mũno ovisi wa President methĩĩtwe maitũmĩka kwenda kũvinyĩĩa ũtongoi wa ũlei mbungenĩ. Seneta Fatuma Dullo na Mwandu Sabina Chege nĩ amemba ma Jubilee, nayo Jubilee yĩthĩĩtwe yĩwetwa na kũtw'ĩka yĩ Azimio, yĩthĩĩtwe yĩinamaw'a nĩ anyanya moo kwa kũvenwa kĩla mwanya makwatie mbungenĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. O na mũyumbe wa Sirisia John Waluke nĩwaveniwe mwanya wa komishona nzamanĩ ya kũũngamĩa ũthũkũmi wa mbunge PSC na wanengwa kyama kya ODM kwa itumi itaaeleeka. If members of parliament cannot interact with the head of state because of their political affiliation, then it would be only fair that also the governors of the same political affiliation not to interact with the head of state. If this punishment is being laid out on Jubilee because they have met with the head of state, why is it okay for some leaders to meet with the head of state and others not to? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ethĩwa wĩna mawoni ĩũlũ wa maũvoo maitũ, no ũtũnenge kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, wambĩĩe na ndeto TV, kana kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũtaĩe Yeova, we ngoo yakwa, na syonthe ila syĩ nthĩnĩ wakwa, taĩa ĩsyĩtwa yake ĩtheu. Mũtaĩe Yeova, we ngoo yakwa, na ndũkolwe nĩ moseo make onthe, ũla ũkũekeaa mothũku maku onthe, ũla ũvoasya mowau maku onthe, ũla wovoasya thayũ waku kuma wanangĩkonĩ, ũla ũkwĩkĩaa ngovia ya ũsumbĩ ya ũseo wĩ wendo na matei mololo. Kwa kĩtumi kĩu, wakyumwa ũũ wa matukũ 16, makanisa vamwe na ndĩni syonthe vaa Kenya syũka vamwe na kũthaitha vamwe vaa Masakũ kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea vala aeni ma ndaĩa nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, His Excellency Doctor William Samoei Ruto, mũnini wa mũsumbĩ, His Excellency Rigathi Gachagua, katĩ wa atongoi angĩ me mwanya silikalĩnĩ. Kyathĩ kĩĩ kĩkakũkĩa ĩmwe kwa ĩmwe vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kwambĩĩa saa 4 sya kĩokonĩ. Ndũkavetwe. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You, apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Ĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩwĩyũmbanĩtye kũthi vaasa, kwĩana kĩ-wĩa, kũsoma na kĩmanyĩsyo kĩla kĩseo vyũ na kũsomea kĩla wĩ vata nakyo? Vaa Embu College, nĩtũkũsomethya kwa nzĩa mbaĩlu na kũkwonanoĩsya sokonĩ wa mawĩa. Nthĩnĩ wa myaka 28, nĩtũtongoetye nthĩnĩ wa kĩsomo kya ĩlu kĩla nĩ vamwe na ICT, cosmetology, engineering, hospitality, o vamwe na business and accounting. Nthĩnĩ wa myaka ĩsu, Embu College nĩtũvĩvĩthĩtye na kwaĩlya amanyĩw'a mbee wa 20,000. Nao mathaũnĩ vai wa kũelekanw'a naitũ, nũndũ nĩtwaĩlasya kĩnengo kyaku o vamwe na kũtanĩa syĩthĩo sitũ kĩvathũkany'o. Wosani wa mwai wa katano kana May intake nĩũendee. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũmũnthĩ, wonow'e ũmanyi nĩ ala matongoetye. Embu College, skills to go places. Nĩnaũthokya tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũvea wa ũkui na malelũ na ũla wa wĩnzi wa mavia ma lato na maũndũ ma ũkanganĩ nĩyaathana kũthũkũma yĩ mwamba mũvea wa Kenya Ports Authority kĩlolonĩ kĩnene, na ĩkwaĩlya ũthũkũmi wa mĩvea ĩĩ yonthe nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Minista wa ũkui na malelũ Kipchumba Murkomen na minista wa wĩnzi wa mavia ma lato na maũndũ ma ũkanganĩ Salim Mvurya nĩmaweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkũĩkĩĩthya kana mĩlati ĩla ĩvangĩthĩtw'e kaũndĩnĩ sya kĩsũanĩ nĩyakalaatwa nĩ kana myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ ĩlembetanĩ yĩu ĩvikĩĩe kũkwatĩkana. Angelina Musee na maũvoo aa. Kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wa mĩvĩa kĩvathũkany'o na ĩla ĩthũkũmaa yĩ mwamba na Kenya Ports Authority nĩwaĩla. Mũvea ũkui na malelũ na ũla wa wĩnzi wa mavia ma lato na Blue Economy. Komitii yĩ mwanya ya kwaĩlya ũthũkũmi ũũ nĩyavikie kũseũvw'a ũmũnthĩ, vala minista ũkui na malelũ Kipchumba Murkomen ũkũweta kana ngwatanĩo ya mĩvĩa ĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya mĩlati ya kĩmaendeeo nĩyakalaatwa nĩ kana kũkĩlya ũkwati. This growth demonstrates the journey we've traveled as the people of Kenya in terms of making use of our blue economy resources. His Excellency the President established a Ministry of Blue Economy with an intention of taking advantage of the opportunities we have in our sea, especially our exclusive economic zone, to enable us to grow our economy, because that's an area that we have a great potential. Ũneeni wake nĩwakwata mbau nĩ minista wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ kana Blue Economy, Salim Mvurya. Aweta kana komitii ĩĩ nĩkũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi wa mĩvĩa ĩĩ ya kĩsilikalĩ nĩyatwaiwa na ngwatanĩo. Aweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana myanya ya mawĩa nĩyakwatĩkana kwĩ ene nthĩ. Pia tumesema kwamba hii sekta ya uchumi samawati ina uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuinua uchumi wa Kenya. Kwa hivyo ni muhimu haya mashirika yote ambayo yana shughuli katika hizi fuo za bahari na sehemu zingine za uchumi samawati tuweze kushirikiana ili tuone kwamba tumeweza kufaulu, na sana sana tunaangalia kukuza uchumi wetu, kutengeneza kazi kwa vijana wetu na kuhakikisha pia mapato ya nchi yameweza kuongezeka. Mũvĩa ũũ wa ũthwii wa ũkanganĩ ũvanĩte kumya mavundĩsyo kwĩ amũika kwĩsĩla kĩmanyĩsyo kya Bandari Maritime Academy, kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũtũĩka maũndũnĩ ma ũkanganĩ na mĩvĩanĩ ĩla ĩngĩ. O na wĩ o vo, nĩmaweta kana mũvango ũũ nũvikĩĩa kũkĩlya vanene mĩlati ya kĩmaendeeo, o vamwe na kwaĩlya maũndũ ma ũkui. We are confident that working together under one government approach policy, we will make sure that the various agencies in our two ministries are going to deliver on the bottom-up economic transformation agenda that is being spearheaded by the President of the Republic of Kenya. We really would like to assure Kenyans that the blue economy sector and the Indian Ocean in particular has a lot of potential to grow the economy of our country. And it is in that respect that we have decided to make sure that we bring together the agencies so that we can reap maximum benefits. Nĩ nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ, vala aũngamĩi mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o mavikie kũnyuvwa nĩ kana kwaĩlya walany'o ũũ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ekali ma wodi ya Waita Mwingĩ ya Katĩ matongoew'e nĩ mũvea wa mwaki, mawĩthyũlũlũko, mawalyũku ma nzeve na mĩtitũ, na ũla wa wĩnzwa mavia ma lato nĩmavanda mĩtĩ mbee wa 1500 sokonĩ wa Waita na ĩvianĩ ya Waita ĩla ĩmanengae kĩw'ũ. Ĩseso yĩĩ nĩ ungu wa walany'o wa ngavana wa Kitui Julius Malombe ya kũvanda mĩtĩ masokonĩ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko yĩla mekũyĩta nduka moja miti mbili kana nduka ĩmwe mĩtĩ ĩlĩ, na yĩnambĩĩe kwĩ mĩthenya ĩlĩ mĩvĩtu. Lina Mũsangi ena maũvoo aa kwa ũliku. Evelyn Kitavi nĩ ovisa mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko vaa kauntinĩ ya Kitui na ũla watwaĩsye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mbee wa 1500 sokonĩ wa Waita vamwe na ĩvia ya Waita Rock Catchment. Ungu wa walany'o wa ngavana wa kaunti ĩĩ Julius Makau Malombe wa ũvandi wa mĩtĩ kĩthitonĩ kya ũmina mang'alata ũndũ ũmwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Na ũmũnthĩ, program ĩsu tũmĩkwatĩanĩisye na ĩngĩ tũkwĩta urban greening, kana ĩla ngavana ũkwĩta duka moja miti tatu, na o vamwe ĩkwatĩanĩĩte na ĩla ĩngĩ yake ũkwĩta boma moja miti 20. Talatala wa ĩla twĩtaa management plan, woodland management plan, nũndũ wa kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko maseo ala ma Endui ecosystem kana Endui woodland. Na nũndũ Waita is part of the ecosystem, twethĩa ũmũnthĩ, eka tũke tũvande kũũno Waita. Na program isu syĩthĩa siendee, na nĩ vamwe na ĩla tũkwĩta rehabilitation, kana action against desertification na drought, ĩla ĩcelebratiwa every 17th day of June kĩla mwaka, through the UN Assembly. Ovisa ũũ nĩwaweta kana mevanda mĩtĩ ĩla ya ũkamba na ĩla ĩtonya kwĩka nesa mũthanganĩ ũũ, na ĩla ĩtonya kũete ũunĩko wa mĩtũkĩ kũla kwĩ mwene nthĩ ta mũkeũ, mwarubaini, mĩaa, mĩthumũla, o vamwe na mĩtĩ ĩngĩ. Vano twĩka, nũndũ wa kĩtumi kya rehabilitation, twĩnavanda matunda. Twavanda mũtĩ wĩtawa mũkaũ, kana kwa Kĩsũngũ ĩla twĩtaa Melia volkensii. Nĩ twavanda mĩtĩ ĩngĩ ĩla ya kũu kwitũ ta nzumũla, Tamarindus indica. Nĩ twavanda mĩaa, mwaa ũla twavanda sua wĩtawa Acacia nilotica, na pia nĩ twavanda Acacia gerardii, na pia nĩ twavanda mĩarobaini, nũndũ nĩtwĩsĩ kũu kwitũ twĩ andũ ma ndĩthya, mũndũ aĩthya ũkwĩsa kwĩthĩa no wathũmũa o vandũ vena kamunyi. Kũya town, mũtĩ ũla tũ promote wa kũvanda kũya ndukanĩ kana ku nza wa nduka nĩ makengeka. Nũndũ makengeka kũu kwitũ makwataa mĩtũkĩ na methĩaa na shade. Ĩkũũ, mwene nduka no ethĩe na kĩvuli vau nza. Nĩwatũmĩe ĩvuso yĩĩ kũmakũlya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kũkwata mũvango ũũ wa ngavana kw'oko kwa kũsũvĩa mĩtĩ ĩla mavanda, akumbũla kana serikali ĩĩ ya kaunti ya Kitui ĩna mũvango wa kũnenga kĩla mwene nthĩ mĩtĩ 20 avande mũsyĩnĩ kwake na kũmĩsũvĩa nzikayonĩ sya kũkitana na mang'alata na ala makie ndala kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Waita, mũkwate ngavana kw'oko nĩ kana mĩradi ĩsu yake wĩthĩe nĩethĩa ĩ successful. Na going for, o ũndũ tũendee, ene nthĩ nĩmakwĩthĩa kĩla mũndũ ekwata mĩtĩ 20 akavande kwake. Kũu tũkũlya ene nthĩ manengwe mĩtĩ ĩsu masũvĩe nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwa achieve ĩla nĩtwa achieve the national agenda ya tree growing na tree planting, nũndũ wa ĩla 5 billion trees twaĩle kũvanda between now na 2032. Caxton Mũtambũki nĩ mwene kĩvĩla wa maendeeo wodinĩ ya Waita, na vala watũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmũtũngĩa ngavana Malombe mũvea kwondũ wa maendeeo ala ũendee kwĩka kĩsionĩ kĩĩ, akwathana kana nĩmeũthũkũma ũkuvĩnĩ na ene nthĩ angĩ kũĩkĩĩthya kana mĩtĩ ĩĩ nĩyaĩla. Vanda, kĩla ndonya kwasya nĩ mũvea mũnene mũno kwa ngavana nĩ kwĩthĩa yu area sitũ nĩsyũseũva, na no kũkũlya ene nthĩ ano maitũ wĩthĩe pia nĩtwamĩsũvĩa, na itũkwĩyumya vyũ nĩ kana wĩthĩe twamĩsũvĩa, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaanĩsya woni na wa ngavana ũla ũndũ ũsyaĩtye myaka yũkĩte, ũkwenda Kitui yĩkala ĩthĩa ĩilyĩ, tũkwĩkĩa vitii nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwata kw'oko mawoni make, kana woni wake, kana vision yake, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaĩlye mawĩthyũlũlũko maitũ. Nĩ ĩseso ya ũvanda mĩtĩ ĩla twaĩswa vaa wodinĩ ya Waita nĩ Mwingĩ ya Katĩ, na vala ene nzĩ mavikie kũthuthw'a mavikie kũvanda mĩtĩ, mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua nzika yonĩ sya kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa ĩvianĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nĩtambie sio ĩvindanĩ ya mbua, nĩtũendee na ũvanda mĩtĩ nĩ kana tũtũngĩĩe mawĩthyũlũlũko. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaumbũla kana nĩwambĩĩsye ĩseso ya kũkitana na ũnywi wa nzovi ũla wĩkinyĩĩte mũno kauntinĩ sya Nyeri, Kirinyaga, Kiambu, Murang'a na Nyandarua kwa kũtwaĩĩsya kĩkalo na ene ianda mũsyĩnĩ wa Nyeri kũneenanĩsya mĩtuo ĩĩ. Rigathi aweta kana ũũ nĩ kumanwa na mwamũlo wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, ũla wĩna kĩũũyũ kumanwa na mũika mwingĩ kauntinĩ isu kwĩthĩwa ũlikĩte ũnywinĩ wa nzovi na kwĩthĩwa ũtetethya. Kiambu Temple Dairy. God. I must tell you that anybody who stands in between the government and dealing with this menace must give way. Must give way. So as an OCS, you must know from now, it's not business as usual. I agree that the issues of alcohol are complex. KEBS have said there are 42 manufacturers. So KEBS, we want you to provide that list by Monday to the PS Interior to share with the IG. That information on the illicit dens in this region where illicit brews are being brewed. The GAO officers, the commanders, you convene your various security committees on Monday. And within a week, you shut down those brewing dens. Vijana wetu wameisha. Kwa kitanda, instead ya kulala kwa kitanda juu, wanalala chini. Wamama ndio wanalala juu peke yao. Ukienda shule zetu zote, the classrooms are empty. Hata hii magavana ECD mnashinda mkiweka pesa is nonsense. There are no children. But I want to tell you that this matter has received attention at the highest level of government at the presidency. President William Ruto has the mandate of the people of Kenya to do the right things. Kũngĩ nĩ kana mũsyĩ ũmwe ũtũinĩ wa Kitaru, ũla wĩ Kabete, kaunti ya Kiambu, nĩwakũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamatetheesye kũĩva thiĩ wa sivitalĩ wa vakuvĩ milioni 1 nĩ kana mavikĩe kwosa mwĩĩ wa mwana woo ũla ũkwamĩte sivitalĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kya Kenyatta kuma mwainĩ mũthelu. Mũsyĩ wa Tailas Wangati wĩweta kana ũkwatĩte silingi 40,000 syĩ syoka, na mai na wĩkwatyo wa kũkwata ingĩ ĩtina wa kwĩthĩwa mathooetye malĩ kũiitĩthya mũka na mwana ũngĩ ũla o namo matiiwe nĩ thayũ kwĩ mwakanĩ mũthelu. Wangati ekalaa na syana syake ilĩ ila syĩ na wonzu wa mamutha na nitatonya kwĩthũkũma. Ya shilingi 945,000. Na nikaona siwezi kulipa hiyo, sababu mimi siwezi kuiona, sina kazi, sina kitu naweza uza. Mimi iko hivyo tu. Kwa hivyo, nimekata kauli, mimi na watoto yangu, tunauliza serikali inaweza kusaidia sisi, wazike hiyo mtoto yangu. Tusahau na hiyo maneno yote. Na wawili wamefariki, wamebaki watatu. Bibi yangu alifariki, mimi sina lolote la kufanya, sina kazi, mimi iko tu namna hiyo. Jina yangu naitwa Rosebell Wairimu, na Livingstone Kinuthia ni my brother, ni brother yangu ambaye alipata ugonjwa wa stroke huku nyumbani, halafu akazidiwa, akapelekwa hospitali kule aliaga dunia tarehe 16 mwezi wa 3. Karibu tumejiunga kamiti, tukatafuta pesa ambaye tulipata 40,000, ambaye haikutusaidia hata tukienda huko kuomba tusaidike, walituambia hawawezi. Lazima tutoe three quarter ya pesa na baadaye tuende na security, ambaye sisi hatuna, hata hatuna kitu. Kwa hivyo naomba tu hospitali ituonee huruma, ituzikie huyo mtu wetu juu tumeshindwa kabisa kuona pesa. Hiyo milioni 1 hatujawahi pata kwa hii familia yetu. Hata tukiipata tuko na mashida mingi ambaye hata kama tunaona hiyo ndio shida kubwa ya kuchukua mwili wetu kuzika, hatuna chochote. Na hata hatujawahi hata pata hiyo pesa, hata sijawahi ona na macho yangu. Naitwa Miriam Nduta Njau. Kila wakati watu wao wanakufa, wanauza kila kitu. Hata hapa tunaongea, hii viti mnaona ni kupatiwa ni wananchi, na kila kitu ni wananchi wanawasaidia. Na ĩndĩ nĩ ngewa ya kũmakya tĩkwatye kana ngoo ya ũlau nĩmatinwa nĩ maũvoo asu na mũvikĩĩa kwĩyũmbĩla nĩ kana ĩtetheesye kũkwata milioni ũsu ũmwe. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye ĩngĩ na maũvoo mbeange. Yĩla tũkwenda kũmanyĩka tũweta masyĩtwa maitũ, na twenda ũmanya kũndũ kĩvathũkany'o, kya vata nĩ kũmanya masyĩtwa ala isio ii inengetwe kana imanyĩkaa namo. We nĩwĩkũlasya nĩ maũndũ meva maumanĩiwe na masyĩtwa na kũndũ kũla tũtambũkaa nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, kaũndinĩ ya Masakũ? Isio mbingĩ ninengetwe masyĩtwa kumanwa na maũndũ ala meekawa vo kana kwĩtha kwĩkalaa nyamũ sya kĩthekanĩ. Lelũnĩ mũnene wa Kangundo kũthi Ilovi nũkwĩthĩa na ũtũi wa Ngũlũnĩ. Yo ĩsyĩtwa yĩĩ yaumie va? Ngũlũnĩ yeetiwe Ngũlũnĩ nũndũ wa nyamũ syekalaa yĩianĩ syeetawa ngũlũ. Na yu nũndũ i ngũlũ syookaa ũmbanĩa vo na kũya vo na kwĩkala vo, atumĩa makothi kũndũ kana mayũka mayasya nĩthi vala vembeasw'a ngũlũ. Na ĩndĩ nũndũ wa kwasya methi vala vetawa ngũlũ, atumĩa maiminũkĩlya na kwasya vetawa Ngũlũnĩ. Nĩ kenda ũkwate ũsũngĩo, kwatĩanĩa na mũandĩki witũ wa maũvoo Mboni Mũtĩsya nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya ya umo wa Ngũlũnĩ, Wathanthatũ na Wakyumwa wa matukũ 15 na 16, saa 1:30 na saa 3:30 sya ũtukũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ũũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. We nĩwĩsĩ ngunga sya Kĩsũla ila syĩ syĩmanĩ sya Kyũlũ? Ngunga ii syaseũvĩkie ĩtina wa kũlivũka kwa syĩma isu, kana kĩla twĩtaa volcanic eruption. Ngunga ii nitumĩte syĩma sya Chyulu simanyĩka nthĩ yonthe na atalii aingĩ kũtembea vo. Kũlika ngunganĩ isu kũikumĩla mũthya kwaĩle kũkua masaa 3 kana 4. Nũndũ ngunga ii syĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nĩ waĩlu kũlika vo wĩ na mũndũ kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ ũla ũsũvĩaa nyamũ isu. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩtũkũthokya nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kitũ kya Imperial College of Medical and Health Sciences kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Thika. Nĩtũkũĩkĩĩthĩsya kana nũkwendeew'a nĩ ĩvinda yaku naitũ. Kĩsomo kĩna lato na ũtũĩka mwĩanĩu nũũkwata vaa kĩlasinĩ, o na kwĩsĩla ũtũĩka wa kũvulana ĩmwe kwa ĩmwe na masini sitũ sya kĩ-ũvundi. Ĩngĩ, nĩtwĩanasya inengo o vamwe na kũnenga amanyĩw'a maitũ nyũmba sya kũkoma. Vaa vai kũvaatĩthya, twĩvĩvĩthya amanyĩw'a maitũ no kana malike na meanĩe mawĩanĩ ma ũiiti vate kũnyamaa. Ethĩwa ndoto yaku nĩ kũsomea maũndũ ma ũiiti na health sciences, nithyĩ kĩmanyĩsyo kĩla ũũmantha. Alimũ maitũ me na ũtũĩka na monoeasya mũmanyĩw'a ũmanyi na meko. Wosani wa mwei wa katano kana May 2023 intake nthĩnĩ wa course ya nursing na courses ingĩ sya ũiiti nĩũendee. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Kĩsikio kya meli kya Mombasa kĩkwatĩw'a kwambĩĩsya ũthũkũmi wa masaa 24 ta nzĩa ĩmwe ya kũmina mĩatĩanĩa na ũthũkũmi wa mbola. Mũvĩa ũũ ĩngĩ nũvikĩĩa kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kwongela mĩtambo ya kũthima mĩio ĩtanamba kũlika melinĩ nĩ kana kũkalaata ũthũkũmi na kũkĩlya ũtandĩthya vala nzama ĩla yĩetete vamwe mũvĩa wa ũtandĩthya ungu wa Minista Moses Kuria na mũvĩa wa ũkui waweta kana ĩĩ nĩ nzĩa yĩ mwanya ya kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi wa port nĩwatwaĩĩw'a kwa mĩtũkĩ. Angelina Muse na livoti ĩĩ. Walany'o ũũ ũvanĩte kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi wa mĩvĩa yonthe nthĩnĩ wa Kenya Ports Authority nĩyathũkũma masaa 24, ala Minista Moses Kuria wa maũndũ ma ũtandĩthya waumya mwamũlo kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kĩsilikalĩ, ta ũla wa Kenya Revenue Authority kũĩkĩĩthya kana maovisi moo nthĩnĩ wa KPA nĩmavingũwa masaa asu 24. Tumesikizana ya kwamba idara zote husika lazima zikuwe zinafanya kazi katika bandari ya Mombasa kwa masaa 24 kwa siku. Hatutaki wengine wanafanya masaa 18, wengine 12. Na pia tumechukua hii fursa kuwaambia wafanyabiashara wetu, na hao pia wajue bandari ya Mombasa imefunguliwa masaa 24, na wajue ya kwamba idara zote husika zimefunguliwa masaa 24, wasije wakakuja tu wakati wa mchana na kuleta msongamano katika bandari. So, tunawaambia kwamba hata kama ni usiku, hata kama ni asubuhi, hata kama ni Jumapili, hata kama ni Jumamosi, bandari ya Mombasa imefunguliwa kila wakati, na hatutaki pia tukuwe tunaambia idara zetu wafungue maofisi zao, wafungue makompyuta zao, na hali hakuna watu ambao wanakuja kutumia kwa sababu wanafikiria tunafanya kazi kwa masaa 8. Walany'o ũvanĩte kũĩkĩĩthya kana nĩwookĩlya atandĩthya vaa nthĩ ya Kenya kwa kũĩkĩĩthya kana malĩ ĩla ĩkuma vaa nthĩ ya Kenya nĩyanengwa ĩvuso yĩ mwanya na kũkalaata kwĩsĩla ũkunĩkĩlinĩ kĩvathũkany'o wa mĩvĩa yonthe vala maumya wĩtano kwĩ atandĩthya kũatĩĩa masaa nĩ kana kũkuĩwa malĩ yoo. Tumesema ya kwamba bidhaa zote ambazo zinatoka katika bandari, sana sana bandari ya Mombasa, kabla itoke pahali ambapo hiyo container inatoka, lazima tumalizane na kila kitu hapo. Iwe ni mambo ya approval kupitia kwa idara ya afya, iwe ni mambo ya kuruhusu kutoka kwa Kenya Revenue Authority, Hiyo container ikikuja hapa, itakuja hapa katika bandari kwa minajili moja peke yake, na hiyo ni kuwekwa kwa meli na kutoka hapa. Tumesema ya kwamba bandari ya Mombasa sio laboratory ya kuangalia maneno, na bandari ya Mombasa sio pahali ya makaratasi. Bandari ya Mombasa ni pahali ya kuchukua container na kuweka kwa bahari, na kwa hivyo tunawauliza wafanyi biashara wote na wale ambao wanatuma mizigo wahakikishe ya kwamba katika ile system tunaita KWATOS, ukiweka mizigo yako katika container pahali uko, popote katika Jamhuri ya Kenya, ujue ya kwamba hiyo container yako mara ya pili itaonekana itakuwa ni kwa meli na sio kwa kitu ingine. Kwa ĩvinda yĩasa, malĩ ila ikũlika vaa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla port nĩyĩthĩĩtwe ĩyoswa kavindanĩ kala kaĩlĩte, vala minista ũũ aweta kana mawalany'o ala mavikĩĩa kwĩkĩa makaĩkĩĩthasya kana malĩ ya kuma vaa nthĩ ya Kenya nĩyakalatwa nĩ kana kũvakĩĩwa melinĩ kavindanĩ kala kaĩlĩte. We are targeting to facilitate exports so that then the ease of doing business. The ease of doing business before has always been about imports. A lot was about facilitating imports. But if you see this conversation we are having here, and I want to thank my colleague from Ministry of Trade and Industry, their suggestions and their leadership on this issue was focused on facilitating exporters. Tuko na containers mingi ambazo zilishikwa, ziko hapa, na hizi container zingine zimekaa kwa muda mrefu, miaka na miaka, karibu 10 na kitu. Tumesema kutoka sasa tutafanya kazi pamoja kuhakikisha ya kwamba container zote zinaondoka katika bandari ya Mombasa. Bandari ya Mombasa sio store ya container. Tutakuwa na tume tumeunda pamoja ya kukagua hizi macontainer, KRA, Kenya Port Authority, Wizara ya Biashara, shirika ya KEBS, tufanye kazi pamoja, na pia shirika ya polisi na mpaka shirika ya DPP, DCI, mpaka upande wa judiciary. Nĩmathana kũthũkũma me mwamba na mĩvĩa kĩvathũkany'o wĩvo mũvĩa wa koti, mũvĩa wa volisi na ĩla ĩngĩ kwaĩlya mũvango ũũ. Ĩkomano yĩĩ yĩvikĩtwe nĩ mũũngamĩi mũnene wa port ya Mombasa, Captain William Ruto, mwene kĩvĩla wa board ya directors Benjamin Tayari, katĩ wa ene ianda angĩ kĩvathũkany'o. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Silikalĩ nĩlasimĩkie kũlikĩlĩĩla kũmina ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na kambuni wa Sintam Investment ĩũlũ wa kĩtheka kya eka 800 mũũndanĩ wa makonge wa Vipingo, kaunti ya Kilifi. County Commissioner mweũ wa Kilifi, Josphat Biwott, nĩũtwaĩĩsye kĩkalo na ngalĩko ii syelĩ na kũkũlya methĩwe na ũmĩĩsyo ũkunĩkĩli ũendeeye kũmanya mwene kĩtheka kĩu. So in fact, I have not gone to the ground kwa sababu in fear public kwamba kati ya wale trustees wenu tuwe na trust. Sisi tutakaa chini kama serikali pamoja na wenzetu kutoka county government pamoja na committee ya wananchi, tukae chini tuangalie ile issues wali raise. Kwa mfano sasa kuna titles which were surrendered to government 2001, hizo titles ziko wapi? Mbona hawajapewa? Kuna memorandum of understanding walikaa chini kati ya Centum na hiyo community kwamba within 6 months watapewa titles wenye wako squatters inside hiyo shamba ya Centum. So hizo zote nitakaa chini na hao watu wa Centum pamoja na Ministry of Lands, tutafute way forward on how we can assist hao wananchi wapate haki yao. Naona finally we'll set everybody free. Tunajua kwamba kuna kikao kinaendelea katika ofisi za County Commissioner ili kuweza kutoa mwelekeo wa masuala haya yote. Tumekuja hapa tangu asubuhi na tumeweka amani na tuko hapa kwa sababu ya amani, na tumeambiana kwamba hakuna mtu ana ruhusa ya kuweza kukata konge la mwenyewe ama kufanya chochote. Sisi tunataka kung'ang'ania masuala haya tukiwa tunatumia sheria, na tunajua kwamba sheria iko upande wetu. Hivi leo yale masuala yanaendelea kule ni kwamba sisi tuko na certificate of title ya 2002. Sawa sawa, na hiyo tumeweza kuikabidhi katika idara za usalama ili waweze kukagua ile nafasi yake kama kweli ina uhakika ama ni vipi.